Covid-19 no nws qhia tau dab tsi rau peb? Tus kab mob tuag aws no nws qhia tau dab tsi rau peb? Hnub no kuv mus nyeem pom ib qho lawv sau rau hauv Facebook, lawv muab sau ua ntawv Nplog. Kuv muab nyeem tag kuj yog li lawv hais, tsis yog kuj yog, yog kiag li lawv hais ntawd na. Phaj nyaj tuag aws no nws qhia tau dab tsi rau peb? Nws kuj muaj cum di los kom cum on yom. Cum on ces yog yam li peb sawv daws paub, nws txov peb txoj sia thiab ua kis rau sawv daws mus ces tuag yam txom nyem tshaj plaws. Uas yog tias tus twg mob es tuag tus kab mob no ces yuav tsis dim yom. Ces qhov no yog qhov cum on uas luag hais tias cum npau di, los yog tias qhov tsis zoo yom. Tab sis mas yus muab ntsia zoo nws muaj qhov zoo thiab na. Covid-19 uas yog kab mob tuag aws no qhia, nws qhia tau rau peb hais tias muaj nyiaj los yuav tsum tau txuag, muaj nyiaj los tsum tau txuag, tsis txhob muab xaib luam thuam. Cov uas muaj nyiaj lawm na, cov uas txawj khwv nyiaj na, tsis txhob muab xaib luam thuam es tseg thiab. Los puas yog cov tub hluas ntxhais hluas uas txawj txawj khwv nyiaj tab sis mas siv nyiaj loj loj no los kuj pab yam thiab. Kom paub tias thaum muaj kiag kab mob tuag aws los mus li no, los mus muaj ib qho phem los mus zoo li no ces yus tau muab yus cov nyiaj uas yus khwv cia ntawd coj los mus xaiv ces yus tsis tshaib plab na. Ho ua kuj qhia rau cov uas tsis muaj nyiaj, kom qhia hais tias mob siab khwv nyiaj, mob siab khwv nyiaj los khaws cia, mob siab khwv nyiaj los khaws cia. Es thaum muaj ib qho zoo li no lawm, uas vij kis, luag thiaj tias vij kis li no lawm, los yus thiaj muaj nyiaj mus rau lub sij hawm, tej lub sij hawm zoo li no thiab. Qhia li ntawd kom sawv daws paub tias muaj nyiaj los txuag nyiaj, tsis muaj nyiaj los kom khwv nyiaj cia tau tej lub sij hawm li no thiab. Qhov no yog luag thiaj hais tias kab mob tuag aws qhia na, kom peb paub li ntawd. Li ntawd tas mus qhov thib ob tuaj, tus neeg yus hlub na. Tus neeg yus hlub, tsis hais tias yog yus tsev neeg pom, tsis hais tias yog yus tsev neeg pom, yus niam yus txiv, yus tus hlub, yus tej me tub me nyuam, tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg, los kom qhia yus paub tias yuav sib hlub ces lub sij hawm no ntag na, tus yuav ua kom paub tias hlub yus tsis hlub yus. Tus kwv tus tij twg thiaj hlub yus, tus uas phooj tus ywg twg thiaj hlub yus na. Thaum yus zoo li no lawm, yus nyob li no, nyob tas li cov uas txom nyem, lawv nyob hauv vaj hauv tsev tsis muaj tsi noj, yus mus thov luag ne, luag puas muab rau yus noj? Yus ho nkag mus txog yus mus txais luag ne, luag puas kam? Kam tsis kam los qhov no thiaj paub kiag tias phaj nyaj Covid qhia tau li cas rau peb. Hais tus yus hlub los yus tau siv lub sij hawm no los mus hlub nws. Yog tias nyob nyob yus ntsib kiag tus phaj nyaj no ne, yuav ua cas nws kuj tsis kam ntev thiab. Hais ntawd thiab, kuj tus neeg yus hlub na, lub sij hawm no lawv tseem qhia, kab mob qhia tseem ceeb tshaj plaws. Xws mus tias koj cov me nyuam tseem me me, koj hlub hlub lawv tab sis yog koj ntsib kiag kab mob, tus kab mob no sau kiag koj mus ne, yus cov me nyuam yuav nyob li cas, yus tsev neeg nyob cas, yus niam yus txiv nyob li cas. Qhov no ces qhia kom tau tias yus hlub lawv dua qub. Thib ob tuaj, lub caij lub nyoog na, lub sij hawm, luag tias lub sij hawm, siv kom muaj nuj nqis. Yog hais li ntawd, koj lub sij hawm yus siv tas los yus sib lub pem yus, pem yus tsis khwv nyiaj ub no yus tsis ua dab tsi kawm ntawv los tsis kawm li, ces thaum los mus zoo kiag li no ces nyuaj. Siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis, los mus ua kom ib yam muaj muaj nuj nqis. Zoo li cov uas mob kiag Covid, tiag no peb sawv daws tsis tau mob peb tsis paub, tab sis cov lawv mob kiag Covid lawv paub tias lawv txoj sia tsis dim lawm ces lawv mam los xav kiag tias los ua neeg ib tiam nyob rau lub neej no cas lub sij hawm luv ua luaj no. Qhov no ces yuav tsum xav tias lub sij hawm no muaj nuj nqis tshaj plaws thiab. Lub sij hawm tseem ceeb na, Covid qhia kom peb paub li ntawd. Qhov thib ob tuaj, yog hais txog yus lub cev ntaj ntsug na, lub cev ntaj ntsug uas yog hais tias yus lub cev, yuav saib xyuas kom zoo li cas. Muaj ib txhia lawv tsis xom cai tus kheej lawm, tsis tshua los ua xom cai tus kheej hais tias ua li kuv tus kheej no xub qhab phaj zoo los tsis zoo, haus luam yeeb los, haus luam yeeb tham lais pom, tham lais tej ntsws yom. Cov neeg nws tsis saib xyuas tus kheej ces kom saib xyuas tus kheej lub sij hawm no nyob hauv vaj hauv tsev. Thaum ntawd yus txoj sia na, yus txoj sia no yus muaj nuj nqis tshaj plaws. Dhau qhov kab mob tuaj aws no yus paub tias yus txoj sia no muaj nuj nqis npaum cas. Vim peb qhov peb nyob hauv vaj hauv tsev tsis tawm no ces ntshai tsis kho tsam yus txoj sia tu nkaus xwb na. Ntshai txoj sia tu nkaus xwb, ces thiaj li nyob hauv tsev hav xav yus txoj sia. Ces muaj plaub tsib yam no yog qhov phaj nyaj COVID los li no ces ua kom peb paub hais tias peb muaj ntau ntau yam uas muaj nuj nqis ntawd, ces qhia li ntawd rau peb. Ib txhia mas hais tias COVID dhau ces lub neej no rov qab los pus kab tib. Yog thaum twg COVID dhau lawm es rov qab los pus kab tib lawm no ces peb mam sib ntsib sib cuag kuj yog. Tab sis mas COVID dhau lawm ces tej thaum muaj tej tug nws lub neej hloov mus, vim tej tug nws xav li puag ta kuv hais los ntawd, ces nws lub neej hloov mus ces kuj tsis pom kab tib los. COVID dhau tag ces tej tug neeg nws lub neej tsis pom kab tib, cas tsis pom kab tib, nws tsis mus rov qab mus siv lub sij hawm li pom kab tib yav tas los, tej zaum ntshe nws hloov ib yam li qhov puag ta kuv hais peb plaub yam qhov kuv hais ntawd ces tej zaum nws yuav hloov ib yam los ob yam ntawd ces tsis pom kab tib lawm. Ib yam li uas tuav yaj ntawd tias tus neeg nws khwv tau nyiaj tab sis tsis khaws, ces tej zaum ntshe mob COVID no tag ces nws zeem lawm ces nws khaws nyiaj, khaws nyiaj txuag nyiaj ntawd. Ho tej tug ces yav tas los nws txoj sia nws tsis tshua hlub yom, tab sis COVID tag ces nws hlub nws txoj sia tuaj ces qhov no lub neej rov qab tig mus tsis pom kab tib ces nws rov qab saib xyuas zoo tshaj. Pom kab tib mas nws txoj sia nws tsis, kuv xim nws sim khaws tau nyiaj los pom yog tus mas nws saib puag phem tab sis mas ntawd yog xim vim pom kab tib ntawm nws, tab sis las caj COVID dhau tag ces tej zaum kuj hloov ces kuj xim vim tsis pom kab tib lawm, ua mus kom zoo zog qub thiab. Tham li ntawd xwb, muaj dab tsi no los peb mam sib ntsib dua.